Asini ki Nepal hen dul tipam hai suya hin sondani be chu hai pekhe the awang pathing yo no awang pal khan sin amasu thong hai nin nana thisa hen tu be dul tipam mitros so omle thingnu coronavirus ki pandemic hai minapum thwene the ilhuni trona so thama nana tronum hen nong so trona thama no khumpu hinu the ekher se thong wan sum dol lina thong church ikana ha so the thama ampu hinsinu turen den hin ki nalnaga baptist association ki nawal narhain hai amalulu ki ithapa anba pilham ki channel hai napane swan ki pethapi yam rang ki wa pha ne sempisa henu iwang saw phathong yo sonin ki executive secretary Reverend Huten Wilson nape pisa henu naya sa hinsi tutu sini sunu phai thapa he the nawal hen nikukung ka pisa no matu o phamote thupu yo sonin napane swan ki petha he susaha injaka tutu sini ni kana susanum napane swan ki petha tobe Pedena pulu thongki lerni habakuk unapaja uthembu thongki tu na thum nang som ta kharu som ta khaki som tu ku phanani ku susanuma amatu mong te pang ni pasarung kane masu thoi thena da pisa hanu habakuk tu na thum nang som ta khaki som tu ku phana na pa thong hen to thu to Palsama poyoso, tumani de umhi bolto, wasu, susama poyoso, olipto, susama poyoso, tutal, tithonki isarhang, visama poyoso, joluto jokolthong, thayeso, jokolthong jolam hento, amsama poyoso, purung ko nitobe imhan yor hangpane, kalhina asapuan ko amhan sangkane, purung asapuan to, Niki katangni napa kakhuto sakho alasara khukin lulu ka sempepa khuin lulu ka sempepa wapatha nam honhani to kapalhonpa me napane swan ki petrawa ni kana susanum to be malen he pakamni sung hope in a hopeless world dol dipa masini hin nanaptun hen wamahu thunghe Anhin be sapuan ko na napton hin amyaka daran na man rain ami tumani de pulul hosin de pulungam na yam madul tipam thung he anhin be pulungam na sapuan ko na thoinsi de ki ulham he chiripang sathani kadawa tutu coronavirus ki pandemic lentata yam he dul tipam thung ilupapa nanan holen swam ka tuen na tung he nanan holen to be ama coronavirus ki pandemic he chunu sa kum ki pe thon ate he sawang reference nu nawang thung he ne mara thapon ka edaki wakhal thung ni nyam sawen sin turen de tum khe khu second wave awang khunu ikhersi ilu se tung he ani ne lockdown thung tum khe amin sin nu tutu nasanum hin so pasam hin nutronum hin to pasam hin business tung hayo so paralyze thu cha hin sarahin leri lesu tamrang sunu rapu nuamsa dawapum thani ne se atungpu hin sin sin he yam so hin tutu masu thoi ni kana dasanum to be da ga numang suni be krista pe do nang anin he amalulu ki wafa thenan hor thung hen dawa khar na to mang hen da nu plung hen thu ka de Kapasal sa numang asini ki payment suthong hai. Tutu kher si thon ni na chirangen be. Krista pe do nangan hin ko be. Dol tipa me chu wang thapo nakal hamo edaki alese nobdon rain swami. Daki sudoni be. Wanhana Timothy tu na thom nanga ki pethon na pa thong hene. Puru Paul dana dhem de sudoni be. Ithade ma ki opha dul tipam trom tin be end time ki opha thong be an hol hin kiti na de henu tu ki thali ton
amalulu ki wa phanan hol thonan hin Kristen na khe ki no pons thungen Krista pe dun na ringin na napsol hangin to be dawa da suni be da kiwa asin kana pasa habakku payment na toni utun ha yung putu sa gani turen na mo payment thon su thon so asapuan ko question khang to to si amalang lang tu sini amalulu ki an hin so sarel dong tuna nan hol thong ne ding nu tuwa de Kristen de khe ben hin be pisol be dal kal thu kan sini de ni ke li sa mo tuki thale to kunom num nisunum he da kiwa da nu ku su thong ka bahata na khe be dawa doltipa me tepang men hin ki ne reng hin he nising nawal hin he orang mawang pathano nising se do hin he asapuan he pimhal nu pathonu hin ni don ni be ke li sawa tuki thale to asapuan na hin atha ha ai sem sa hin irhinga sapuan niam kaning he de he ato he ki phathung he benin muru pathung coronavirus ki pandemic thung he be asapuan parakhena pe hen ni de he Krista pe do nang hin kumbe ili pham thu ka do ko budun sama amatu sapuan nang hen he hang patha se do cha hin ti pulung up te no ku kung hawa lekhin na do he ni do ni be ku bulu sama te pang min singin ki pitim na naya amka ato he ni hin muru pathung cyber s thunga min sinu doltipam da pum thwe thihu in sinu amka amato doltimen hin ki ni singwal na hen doltipam hen ne mesere thu lo no amka hin sin aman ni singnawal hin tu ani hin na to hen ni sini kana thesanum to bedawa dani be ni sing se do hen ne ani hin ne asapuan asang don thaning idafana ki pi hol plung chu pi hol he no thorong hen kana susala la se khe bedawa da sudani be wa phaki thonganin genetic engineering tepang mi ani hin tepang isem na ki iwang sa phathung kum lisingkhi satri wathi so thunge 1986 wal thunge anin ising hen scientist hen baby tube datung de sung sin paru sinu ki wasato pe chen sung tepang sem chaka idaki una huna pemenen hin chin si expert alese thupa mane moto thutang na per holde pasa mane turen di ni kana lisa to be da ka na wa dani be tepang isem pi sa de sapuan yawa amato asapuan asang do ni sung tepang sem kaning idaki pulung chut phana do no thodo hen tutu amato be hema so hin sung asini ele tang na nanap se de hen ithama ni hin nanap se de hen to be dawa do sudani be tum khe khwa sini hen in third gender one de hen ni thin si asapuan na sem hin be sinuru sinpachina na sem yaw hen turen de sini be wathum na mi khe ni sem lowal hen legalize na buthual hen lo yo so hol amato be sinumara sinpamara wanad tepang to so tepang min hintu sem na pasa wal hen asapuan tu adam ru if to sem no sinuru sinpato inu pini wa turen de sini de sinpanarel sinurarel ini hosa idaki nodul ti pam ben thu losa kana susanon ki ulham to be da ka danawa ko kan hen ama heto dultimian hin to nising nawal hin tu pathanol hin sin asapuan mu sal kaning do henu asapuan he ni he am kaning he id he atu he ki phathong ani ne pulung na thu he ni da to ni kdasa nomba sodom gomora ki phathong sodani be noa ki phathong sodani be asapuan idung hu ne bathwa he ni da wayol ki phathong be lo ki phathong be noa ki phathong yo mami ne du plen na sawan ob thu yaw ye sodom gomora thong ki yo mami ne sawan ob dung hu yaw ye turen de sini den hin Krista ki grace pulungni na juk thong na pal hin ki thale to asapuan he nai budung hu in romanu pulunga pati sawa so upir sawa so katha kukung hawale sawa so denu amalulu ki umle to so he na pe hen lamo de he
कुनुम नुम नी को बदोन साथोम है कुबलोंग थोंग इहंग थु अथु का हम है चुमना का दियों सुनी के लिए सामो कुकनेन अमतु अतलुलु की दुलतिपाम जुक अजमहे एवं पटे सो इजायर हन सरेल दुंग चुना नानहोल थोंगे ने अनहिन नपमहल मरंगन बेदावा दसुदनी बे पुरु यीशु ख्रिस्ता नाना तंपेन पारहेनिन पेदोन दरकार छु कहसिन पुरु यीशु ख्रिस्ता दथरा मेन ग्लोबल रिवाइवल मूवमेंट की पेमेंट न सुपे मिहन दुलतिपाम में क्रिस्टियन उलहु सुनुंगे पासो मिकी मिखे पवान टोंहु न कय दकी पेमेंट न सुपे मिहन ट्रेन ख्रिस्ता नाना मा पेन पेमेंट बेदावा दसुदनी बे निकी के पेठाए दुलतिपाम ते वॉल हु सो तुथाला दुलतिपाम दे ट्रम पे न कवदसी तुरेंदे इथुरंग बे दाथु न का दसुदनी बे मलंग मलंग मा इतंपे अफु न का deception and destruction mechin chiru mi pe ma na ki ophai thing na ka ide hanin krista bet tang na mechi tun sum na pali na pa thong hen na tam pe si tu ki thale tron ni kheni anin ki executive secretary o su sri na pan pe wal hen na pan swan ki pe thalen ro hin sa ka na de sum pawa tu ki thale tron to he malang manai tam pe hen cult ayam he phun am sa ni ne chiwal hen matu swan ki bible kana nin plong pil hu darkar chuka na du chumpa ka no tor ra hu hin amalen tuni khe kana ha sa num khuto be dawa christowning deso ithing mi so amna ka tu thal na de machin thi pina aphu ru na ka na de ha athoi social media thong khang phu phu ka amison hin thisa puri in ka पुरुजी शुक्रसा मतु तुया मनु राल की पेमिना यहिं कितिना दवाल हेन कोरोना वायरस पेंडेमिक दुलतिपाम नु पुंचु चो थोने तो है इजराइल पैलेस्टाइन मुरुपथु हमास राल खोनाया वाल हेन यासर इजराइल किमहिलेन पटेल हिंगिति ख्रिस्ताव न दे ओ चुमका अनिन बे नॉर्थ ईस्ट लुलु थोंग बे अनहोल पा मानसिन ट्वेंडे मेनलैंड इंडिया थोंग अजम हे के निन Christian hin ko persecution ni thing sonin na ayam han sung chumo na ya hin si tutu amatu tu yamanu do toma ki wa phathing so khiru ke pe do toma na to da tu ne chin si do sudni be sini be unsan hai pata na ka na de henu miki unsan hai pata na ka de no unsan na pe ta de to be khiru ke pe to pe de asini ki dol ti pam thong ilutang na nin an hol hin sinom ka amaka tu atung tu be mi chi tu sumna pe nang sumna tri thong na de to daw de sidani be mi chen amna thong la ta hin thing na ka na de to sini corona virus ayam he na thwen he am he to na de no he ni do ni be ko lu sam mi orang ma thwen sin am chen sin tu ama kana susan na ki ulham to be ku konen atalulu ki wa phaton hol in sinu pulung eja alum io daiwang thuranguning ida ichima namin ki o phathong he asin kana pasa lerni habaku ko ki daitam sar hoka ida he ni siri kana thesanum to be habaku ki o phathong he ni na chin bedawa sudni be pamra tuthalna uthung yam israel sarhen international and national crisis uthupaki o power amato be Israel mi ne chalen trahin ral duiso murupathong chaldian hin ral duiso babylon hin ral duiso sumiwa thurang ki wa phawe tuthana Israel buthong hin dai chuwa da sudani be ite nung nung maki amahin ki charel dung chuna corruption oppression injustice wajali turma malwa pum chhe amnu tutu me kher se tu habak tu suyana de mitham hin tu to I kher se wang pasang se nu thoro musal min tu de I kher se sorel dung chunang se nu wam ye wa pum chue chi thong he habak ku he lerni habak ku he nonge manu daki the chu a de asapwan ku basalo daki maram sorel dung chuna yamwa daki maram wajol itun ma yamwa daki maram mitham main to pasang sise nu mithain to Israel sise dakiwa
asapwana daula mokhi de tronamati pithi rungnamati dakiwa dano lerni habaku he asapwan ko napasal marupatung habakuk de hebru pena nupulu thongen dawa do sudini be equal embrace pidu de hensakamo wadawa da sivim hi to amawim hi to daki maram upumangni wadathong miento Israel wabatel thongye pulung pe ngam pirhang pidu pirhang itu watu aso edeki so hoka tumende asapwan ki vajal itun ithing rang to vimin to ibom penerang ki pidu penerang ki idaso thur hoka tumende asapwan tuthung ki wa phaisali mathong wanabdu sate miekhe thu mamangni idang vimhi phanai to ni thina science tutu muru pathong habaku asapwan ko question na to be dawa sudani be Israel min to thami amain to dasapuyun song mithamaye dasapuyun song asapwanang asapwani tima pamrar ki meeting so main to ral anapujul hang to honum maning dawa wachi sanawa wimin to unsaw bulo anin tunaki nang akhe ki so makhe phana na pathung ne tuto asapwan namako munathe pe to be dawa da sudani be tuna khi nang som man haki tuna han nang som thaphan na pan sin sudani be amheni bahap kapta ne ye tantak pe na thaw ye punsi ki man to imar hang ni ko to mo ye tutuni amhan len ral pe sani song asini ithirang pam ral ki ral mi hin to sunu nikhemani nikhebe idongti pamaye ni song Israel mi hin to be tumkhe kuang pathang lol lenaka dano asapwan he habaku ko uthepethal habaku he upulung amhan charung nu asin ki kanapa je thahe me amaki ol hasawa amatobe to thubol to pal samayo so umri chu to chu samayo so olip to chu mayo so thithongki isar hang to visa ma puyo so jokol thong ki jolu hin to masati puyo so puru ko nitobe imhani or hangoning kalhina to sapuanwa danu imhan chaw atayapang ki itrasasa ki ithama wanan hol ki ophathung asapuan ku pidun uthosa ki thale to lerni habaku he asapuan ku amhan langlang ku kane ni sini me kana susa ki lambe dawa de sudani be dorti pame dawang thuna ka chihu machine coronavirus lehwang thalo so nungel hain sakana das so chimasin any eventuality anin an hol chapuyun so dawa an hol chapuyun so ni kana susanum ki ulham to be sini be plungam na yamma dolti pam thung plungam na khu no thorang hin das duni be na paine sawan ku amka de hani ku susanum ki thale to na paine sawan ku plung pangam hin saka amalulu ki corona virus ki baphae am chapuyu so wansum aduhin sung sawan pipa doldi nang cham puyun sung no phungka to na pain sawan thimtra pain saka family worship kana to hin saka tusana parna kana to hin si sung ikher si na pain sawan du inhingin si sung asawan ko ki plungam na asawan ko na nabton hin wa ma so idhe ko budun sa ki thale to ama thimtra sini kana susalen he yasana pum chunlen na pain sawan ikhum men phorna pisawan so amen.